U patrone di supermercatu hè cusì, hè seriu, hè cumpetente è cuntentu di travaglià in u so supermercatu. Hà sempre un slogan appena fragilu. Un paese induve a vita hè menu cara. Per voi, pusitivi, cumprate Malines. È vi face crede chì i so prudutti sò i menu cari. Hè bravu. Da u so scagnu parla à i so impiegati. Tu dis à Samantha de se dépêcher à la caisse 8. Jean-Claude, 1 heure pour me ranger le papier Kunikel. Vi face cumprà tuttu ciò chì vo ùn avete micca bisognu. Vi vende pienu di prudutti boni per a vostra salute. Ce produit cartonne auprès des jeunes. Venite per un saccu di paste, surtite cù u caddi pienu. Tutte e scuse sò bone per fà vi spende i vostri soldi. Ci hè sempre una prumuzione, una fiera è a rientrata sculare cumencia ad agostu. Hè cuntentu perchè sà chì a Corsica hè a regione chì hà u più supermercati, chì cuntinueghjanu d'ingrandassi. Le client, quand il s'ennuie, consomme davantage. Ma ùn dice mai chì in Corsica a vita hè più cara chè in cuntinente. Hè u più forte u patrone di supermercatu. Site sbagliuccatu, ma cuntinuate à spendeci tutti i vostri soldi. È chì ùn hè?